asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Malalampasan pa tayo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Radyo DCGB, 27 minutos pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na ito mga tugang o yapon mga barata ngunyan na Webes. Detalles kan barata enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Ipinalawanag ni Legazpi City Engineer Clemente Ibo na ang El Asibuchi Builders Construction Firm asin Rodelio Sevilla ang aligadong tagsadiri kan natupag na daga sa barangay Pinarik, Legazpi City nag-apply nin building permit kan September pa sana para sa pagpapagibo nin apat na eskalon na hotel building sa gilid kan 30 metros na langkaw nin Kabubuldan. Sa sinabi na napundo ang proseso kan aplikasyon dalanta ang tagsadiri kan daga asin ang construction firm 2 beses na nagpalyar na magsumitir kan mga kinakaipon na dokumentos kay riba na ang environmental clearance certificate. Idinugang pa ni Ibo na sinda nagpadara ni notice of violation kontra sa construction firm dalan sa mga pagsuhay kay ni. Ang baretang ini hatod sa Indokan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pasado na sa ikaduwang pagbasa ang Solo Parents Welfare Act o House Bill 8097 na nagtataonin mas mahiwas sa benepisyo asin pribilehiyo sa mga single parents sa tahaw kan health crisis na kinakahampang kanasyon. Sa rining amyenda sa RA 8972 o ang Solo Parent Act of 2000 na ipigbusol ni ang Probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos. Sa sayang pahayag, sinabi ni de los Santos na napapanahon niya ng pagtaonin dugang na benepisyo asin pribilehiyo sa mga single parents dahil kadaklan sa ina naapektaran kan pagbagsak kan ekonomiya dahil sa COVID-19 na nagpapadifisil man sa pagpapadakula kan sila mga aki. Tinawan pa ninduon ni De Los Santos na apisar kan naalarma siya sa sitwasyon kan ekonomiya kan lambang Pinoy. Alagad, mas nahahaadit siya sa sitwasyon kan single parents, lalo lang niya na panahon na sunod-sunod ng krisis na pigsasapar kan mga kapwa niya probinsyano. Kaya ban sa ipigbubusol ni Congressman De Los Santos sa ley, manong sa Solo Parents Act, ang 20% diskwento sa transportasyon sa mga domestic regular fares, 5% diskwento sa bulan na nabayad sa tubig asin elektrisidad, pagdai nagsobra sa 200 kilowatt-hour para sa kuryente, mantang 30 cubic meters man para sa tubig. 20% diskwento sa pagbakal ng mga bulong asin medical supplies, professional fees sa medical asin dental, sa gabos na pribadong ospital siringman, sa home care services asin medical laboratory fees. Ang baretang ini hatod sa Indokan Joy, iwas germs, iwas sakit.
Maski nga ni nagabot na ang rubber tube na gagamiton sa rubber dam sa Uwas Albay, Alagad, dahil pa man ini pwedeng ikabit sa pagsasabi na kanakaipon panghalaton ang kontraktor kan proyekto. Inantinawan ni Linaw kan National Irrigation Administration matapos na sa indang ipaapod ang mga punong barangay kan nasabing lugar pati na ang mga paraoma. Enot kani sa espersos ni Albay 3D Congressman Didi Cabredo talagang nagpursige rini na makabakal kan rubber tube hali pa sa China maski nga ni naatraso ni Marahay Alagad sa oras na may kaibit ini sa rubber dam mapapatubigan na ang mga kabasan. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Sobra sa 1,000 mga beneficiaryo ang nakinabang sa cash assistance na itinao kan Department of Social Welfare and Development sa Municipal Plaza kan Veraca, Tanduanes, Casubago. Sinabi kan DSWD Regional Office na ang mga beneficiaryo para sa emergency shelter assistance nakaresibir ng 10,000 pesos mantang 3,000 pesos man sa kada beneficiaryo kan cash for work. Ini minaabot sa kantidad na 12 milyones pesos. Enot kani, sinabi ni DSWD Regional Director Arnel Garcia na ang senong opisina padagos man na nagtatao nin cash assistance sa mga pamilyang naapektaran kan pagrapado kan mga magkakasunod na bagyo para pa sa epekto kan COVID-19 pandemic. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sinabi ni Senador Sani Angara, pamayo kan Senate Finance Committee, na aprobado na kan Senado ang propestong magpapalawig sa kusog kan 2020 General Appropriations Act asin Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2. Sa sinabi na ipigkonsiderar ang pag-aprobar sa propestong lakdang na napapalaman sa House Bill 6656 asin 8063 na parehong sertifikadong urgent ni Presidente Rodrigo Duterte. Idinunga pa ni Angara na maabot pa sa 110 bilyones pesos o 4% kan 2.8 trilyones pesos na program appropriation and pa man na ipapalawas sa pagtatapos kan Nobyembre 2020. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Multi-5. Piglinaw ka Department of Education ang pagkondukta ni limited face-to-face classes sa nakatala na pilot run sa Enero bako para sa gabos asin gigibon sa nasa mga piling lugar. Sigun kay Deputy Secretary Leonor Briones na ang face-to-face classes parte sa nakalakdang kanahensya para sa pagbalik giraray kan physical classes pag nagkaigwanan nin bakuna kontra sa COVID-19. Igwang 1,114 mga eskwelahan na napili para sa pagkondukta ng dry run kan face-to-face classes. Ang pinalo aktual na bilang kan mga eskwelahan na mapartisipar digdi sa ritman sana bako sakop kan dry run ang high-risk areas kung sa National Capital Region na sin Surigao nakihuro na daisin na ipagsabay. May nagkapira man ang lugar sa Calabarzon na sin Eastern Visayas na ang pwedeng magbalik sa face-to-face classes. Katakod kay ni sinabi man ni Education Undersecretary ni Pomoceno Malaluan na daing full classes nagigibon sa dry run. Hali sa regular na 30 sagod 40 na estudyante kada classroom, limitado pa man giraray ini sa 15 sagod 20 estudyante kada session para mamantinir ang social distancing. Di naman kay puhan para sa mga paratukdo ang rapid testing pero magkakaigwa pa man giraray nin symptom-based screening arog sa mga estudyante. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downey. Bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downey. Pinalagaan ni Senador Risa Ontiveros ang pamumulitika kan ibang opisyales kan gobyerno sa pagbakal nin bakuna kontra sa COVID-19 kaysa sa isa-alang-alang ang aspeto ng kaligtasan sa salud. Sa sinabi na siya
osensya asin bako political favor ang dapat maging giya kan Pilipinas sa pagbakal nin bakuna kontra sa COVID-19. Dinugan pa ni Ontiveros na ang bakuna iyo ang health solution asin bako political favor. Sinabi niya na dapat magbakal nin bakuna para maproteran ang mga namamanuan kontra sa COVID-19 asin dai magbentahe sa political agenda. Ang baretang ini hatod sa Indokan United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot, sabi ng mga nanay, United Home. Mas suportado ni Senador Sherwin Gatchalian kung limitado ang pagkondukta kan DepEd in face-to-face classes. Sigun kay Gatchalian, Chairman kan Committee on Basic Education, sa sayang konsepto, mas ligtas para sa mga estudyante asin mga paratokdo unlimited localized face-to-face classes. Gustong sabihon, balansa rin ng mga small workshop o small group ng mga estudyante kaibahan ang sayang paratokdo. Pwede ining gibuhon bako na sa mga classroom kundi sa mga barangay hall, covered courts, sa siniba pang lugar na bako kulob. Asin magayon ang ventilasyon. Sigun kay Gatchalian, pinaka-importante na ang tutugutan sa limited localized face-to-face classes ngayon mga lugar na hababa o haros daing kaso ng COVID-19. Paliwanag pa ni Gatchalian na nasasabutan niya ang posisyon kan DepEd na kaipuhan ang interaction kan mga estudyante pero dahil dapat hidalion kung daing kapasidad ang mga lokal na gobyerno. Meron na iba pang detalles kang bareta. Ini na ang may pinakadakol na Deputy Speakers na ibinugtak ni House Speaker sa istorya kan Kongreso. Bago nag-adjourn ang Kongreso, nagpili pa nin dagdag na Deputy Speaker na nasa 32 na ang kabilugan kini sa lindong kan liderato ni House Speaker Lord Alan Velasco. Kasabi mandigdi ang pagtangkas kay anak kalusugan Party List Representative Mike Defensor bilang pamayo kan House Committee on Public Trust mantang ang isinalida iyo si ako probinsyano Party List Representative Bonito Singson na dating Assistant Minority Leader na kaalyado man ni Velasco. Ang bagong napiling Deputy Speaker, Yosinda Tagaytay City Representative Bambol Tolentino, asin Davao City Representative Isidro Ungab na pareho miyembro kan PDP Laban. Si Bulacan Congressman Henry Villareca, ang bagong miyembro kan House of Representative Electoral Tribunal, mantang si Ako Bicol Representative Pido Garbin Jr., ang bagong pamayo kan House Committee on Constitutional Amendments. Pwede pa man giraray manimbag ang Duterte administration kung mapapatunayan na may paninimbagan ini sa issue kan crimes against humanity maski naghalinaan Pilipinas sa Rome Statute Treaty kanakaaging taon. Inan pagtubod ni Integrated Bar of the Philippines President Domingo Cayosa matapos ipahayag kan Chief Prosecutor kan International Criminal Court na si Fatou Bensouda na may rasonableng basihan para tubudan na nagkomiter nin crimes against humanity ang Duterte administration sa marugong kampanya kay ni kontra illegal na droga sa nasyon. Sinabi ni Cayosa na pwede pa man giraray makiaraman na ICC lalo na takan Marso 2019 sa na naghali ang nasyon sa Rome Statute mantang Pebrero 2018 kan puunan kan ICC ang preliminary investigation kay ni sa pigsasabing extrajudicial killing sa Pilipinas. Nakasentro ang preliminary investigation kan ICC sa mga krimen na ginibukan administrasyon ni Duterte pon kan pagtukaw sa pwesto ni Presidente Rodrigo Duterte kan taon 2016 sa Marso 2019. Kay bandig diyan mga kaso ng panggagadan, pagtorture asin iba pang crimes against humanity sa anti-drug war campaign kan gobyerno. Kaya abiso ni Cayosa sa gobyerno na investigaran, padusahan asin kasuhan ang mga posibleng nakagibo nin EJK sa lado kan otoridad. Barato hali sa ibang nasyon. Pinimutikan kan Russian Foreign Ministry Office na invelto ang sendang gobyerno sa pagbalo na pag-udong kay opposition leader Alexei Navalny. Sinabi ni Foreign Minister Sergei Lavrov na daing ebidensya na involto ang Federal Security Service sa nasabing insidente. Sinabi niyang makaulog ang nasambit na bareta. Magigaramdumo na nakamati nin pagkalibong ang 44 anyos na si Navalny matapos na makainom ini nin tsaa
asin nabinugtakan aligado nin udong mantang nasa laog kan eroplano ali sa Siberia pasiring sa Moscow kan Agosto. Dinara pa ini sa ospital sa Berlin kung saan nagluwas sa investigasyon na nakainom ini sa rong klase ng kemikal na Novichok na gibo kan Russia. Barata sa lado ng sports, maski day nagkawat in tulong beses sa bubble alagad si Ray Parks Jr., kantok and textra panggiga. Iyon ang yan sa statistical race sa pagtapos kan PBA Philippine Cup. Siya nagkaiguan in average na 38.2 statistical points, mantang si Calvin Abueva kan Phoenix, iguan in 37.1 as in CJ Perez kan Terra Firma, iguan in 35.7. Sa ibong nalado papangaranan kan PBA and Special 5 top performers natatawan in honor sa awarding ceremony sa masunod na taon. Breakthrough! Nobia Alpha anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa ipinalawas nindang bagong invention. Ang Nobia Alpha sarong modernong relo asin konsiderado bilang saro sa pinakang advanced na small watches sa kinaban. Ini may flexible display, may kadakol na special feature na nagmomonitor sa kondisyon kan mismong lawas asin i-monitor instantly ang heart rate. Pwede magsimbag sa text asin call sa paagi kang relong ini asin dai mo kaipuan na kuoton pa sa imong bulsa ang cellphone. $299 ang presyo kaini sa merkado. Istoryang naiiba! Kaidto, pigagamit sa na bilang libangan ang paggamit ng internet pero kadaklan sa mga tao ngunya nagagamit naman kay ni sa sinang trabaho, negosyo, asin magin sa pag-attender ng klase. Sa panahon ngunyan kung saan dakulang parte kan sa tuyong buhay ang internet asin social media, ang pagiging eksperto ta sa mga bagay nini pwede man pala na magamit ini para maiangat ang edukasyon. Halimbawa na sa Jakarta, Indonesia, may sarong universidad na pigagamit naman na sukulan sa pagresebe ng mga estudyante ang bilang kan subscribers sa YouTube. Inanunsyo ka National Development University Veteran Jakarta na din na kaipuhan magkuanin entrance exam kan mga estudyanteng YouTubers na may 10,000 na subscribers asin may sobra sa 100,000 views ang mga pig-upload na videos. Ang estudyanteng laog sa kriteria tulos na isasalang sa sarong eksaminasyon ang nagibon in video na may kinaraman sa mission as in vision kan universidad ang makakagibon in magayon na contempt pwede makaresibin in scholarship. Nagtutubod ang rector kan universidad na si Erna Hernawati na pagnatawan in maray na edukasyon ng mga hobines na social media influencers makakapag-impluensya man sindanin tali asin karahayan sa ibang tao. Flashback! Disyembre 17, kan taon 1978, kan mamundag sa Kibawi, Bukidnon, ang kainit-anoting boksingero sa istorya kan boxing sa kinaaban na nangganan nin 10 na world title sa 8 mga iba-ibang weight division na si Emmanuel Manny Pacquiao. Ali sa tiyos na pamilya, nagpuunsyakan siya iyang karera bilang professional boxer kay Enero 22, 1995. Mas pamuso siya sa apod na Pacman, the Destroyer asin pambansang kamao. Si Manny Pacquiao nagsaselebrar kan sa iyang kumpleanyo ngunyan na aldaw. Ayan mga tugang ang detalles kay mabarata ngunyan na pagkaudok. Sa pangaran kan mga pagriba, Mardila sa Newsbase, Manny Totanias asin Marksiand Madrid sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chi Antivola. Ako ma po si Edwin Terrell na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang fresh ka tuna. Mabigat, mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams sa tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca tuna. Fresca tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap-sarap, nakaka-relax, bawat higop, dala ay lakas. Ating pakinggan si Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee. Kaping bay tama, itong Mix 10 Herbal Coffee, gawa po sa piling natural na sangkap, gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangustin powder. Mix 10, gawa ng alternatibo. Dok, alternatibo yan. 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika at malls nationwide. Yan si Mr. Igan Arnold Clavio para sa Mix 10 Coffee, ang ating kape. Ating kape, Mix 10 Herbal Coffee. Ang Doc Alternativo, The Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Sa mga namumutan kong konstituentes kan Tercero Distrito, kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursige asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, sani puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, sani puwersa ang lakas. 5 pesos SRP ka na. Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing,
paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Minutos bago mag-alauna. An oras hatod sa Indokang. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Luto, linis, takbo sa tindahan,
Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sani Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sani Puwersa ang lakas. 5 pesos SRP na Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Mga tugang, iskaramosa na sa DCGB. Ano nata? Iskaramosa na sa DCGB. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, entra na sa Escaramuza. Dorong pa ka na Wilma, welcome. Tapos closing, pangyayari sa Matalipni. 2 minutos tinaaw mo sa muya. Welcome and goodbye. Ay, bago kita magtapos, adi, di pa kami napol, matapos na tulos. Goodbye na, Derek. Hello, Derek. Goodbye. Marina, unto palang tabi sa Team Bulldog. Ano yan? Uy, mga ayam yan. Ano? Mga ayam. Alam nga man na Team Bulldog, baka. Bako, ikus. Ining Team Bulldog na ni, so response team ini kan APEC. Anong reply ninda? Ha? Anong reply? Madali, so reply. Nagduman ako sa bago sa... Binantayan mo kaya nga madali sa APEC. reply. Nagduman ako sa APEC. Tanga niya ako, nagkikirikiti isulin niya mi. At may korosyon na naman. Araw ka ni baga. Paros-paros. Paros-paros. So, anong ngaran kayo ni? Yan na naman. Ay, Team Bulldog nga ni. Suparan tabay me. Team Bulldog nga ni ang ngaran. Anong ngaran kayo ni? Team Bulldog nga ni. Sabi sa kuya katong duwang linemen, primi kami na kaantabay nga sa Indo. Lalo na nga kay Rachel Antivola. Talaga, oy! Diyan tabi sa mga taga-Aleco, i-greet ko man. Ika taga-Apec. Ako sa mga taga-Aleco. May Aleco pa? Ay, kwa! Hello kay Sir Bert. Ay, hello. Hello, Sir Bert. Tapos sa mga pagiriba niya dyan sa Aleco, so staff dyan, si Belinda, si Helen, Selma, Jack, Heisley, Heisley ba ya ini? Sorry. Inda. Heisley, Amuna, Dominic, tapos June, Renz, Mafe, and Noreen. Hello sa inyo dyan sa Aleco office. Sabi ka toong dua, kami naka-tune in nga sa Indo, sa DCGB. Pakibati na lang tabi nga kan Team Bulldog. Gadi, okay. American Bullies, inda? Inda. Basta, sabi ko, anong ngaran niya ako? Pasurat ko ko na. Dahil na nga, sir, Team Bulldog siya na nga, sabiyon mo, aram na nga kung siya sa iya na miyembro kan Team Bulldog. Salamat naman rin tabi, sir, sa amay na pag-responde. At least... ano pinaisnakan mo? Ano? Ano pinaisnakan mo? May tada pa ko taan na kasubanggi. Jesus, mapanos naman ito? Anong mapanos? Ano? Marayong pa yung Ice cream? Ice cream, nagpapanos. Nagpapanos? Ano kuya Mane? Iyo. Gwapa kaming dumanon ngayon. At may mga schedule ba kasindang dodoruman. Sabi ko, paano? Salamat na lang nga tabi. Basta ngayon, greet po nga kami, Team Bulldog kan APEC. Hindi gisin na naka-assign sa area ini. Salamat na maray tabi sa pag-responde na
mapakara itong so linya. Binugtakan ninda kay ano da itong binugtakan. Garo aluminum o copper ito. Tanganin din nang magparakoros. Magkuros. Pag nagkuros talaga, Ano mo man siya nang sarabitan. ano ba? Oh, moda garong an linya kan kuryente ba na papatos kay mga anoan? Garo torotakla akon ano diyan. Yu yan an mina kausa kon natatamaluya an laog kan na kuryente sa arong nindo ta wala na ko nagsusuro sa rabitan na yan. Okay, salamat naman rin tabi Team Bulldog and of course kay dyan sa laog kan APEC. At naduro ko sa bago si Edith Regidor. Salamat na maray tabi. And gabos-gabos dyan. Okay? So, welcome. And goodbye. Salamat, Abe! Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo. Dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya. Sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbinya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos. Siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, 4 minutos makalis alauna. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uyaan detalyes kan alaunang bareta. Panahon na para pakusugon ang cybersecurity system kanasyon. Inon pahayag di National Security Advisor Hermogenes Esperon may kinaraman sa posibleng implikasyon sa cybersecurity kan pending renewal ng legislative franchise kan third telco player na DITO o DITO kung saan 40% kan sa diri kan sarong Chinese firm. Sigun kay Esperon, de pa kompleto ang operation center kan DICT para labanan ang mga cyber attacks sa nasyon dahil inikulang sa fundo. Alagad sinabi ni Esperon na nakakasiguro man siya na sufisyente ang cybersecurity setup kan dito. Yan ang detalyes kan alaunang bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, Rexidol Forte, Uragon Banat sa Apat, Nescafe Creamy White, may rollback sa Nescafe Twin Pack. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Downy, Bye-Bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. United Home, United Home Products, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original, Nescafe Original.
pinapasarol, mas pinakape, at mas pinatapang versus previous recipe. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Milo everyday. Alaxan FR. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anonghoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad purmedyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anonghoko positibo ang paglaom sa pagsabat kan kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paghinguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anonghoko mina-extendir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas Masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Si Vice Mayor Ted Residilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sanggunayang panglungsod kan ligaw, maugmang minapaabot, nin maugmang Pasko, asin panok nin paglaom na pagsabat niyato sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day, kaya hagad niya na mangibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon, maging positibo kita. Hale, ki Vice Mayor Ted Residilla, Merry Christmas in a wonderful New Year. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Starting next week, Albay Power and Energy Corporation or APEC will launch Operation Baklas in the province of Albay. This program is aimed at correcting the rampant illegal use of theft of electricity. APEC's record shows that out of 202,796 consumers, 30,979 are illegal users of electricity. This is tantamount to 5.9 million kilowatt-hour loss or equivalent to 57,300,000 monthly, translated to a yearly loss of 687 million pesos or 4.1 billion pesos for the last 6 years. In this situation, no company can continue its operation. APEC is appealing to consumers to stop the use of illegal electricity soonest. This rampant theft of electricity affects the efficient service of APEC, which is unfair to consumers who promptly and religiously pay their usage. Act now or lose power service. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! may K ka sa Actimed Generics.
di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Si Consial Veni Padua, asinan sa iyang pamilya, siring kandati, maugmang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa Lambang Saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro. Anuman ang sitwasyon kan lambang pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo asin pandemya. Alagad si Kagawad Veni Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan lambang saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos, maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Veni Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sunny Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sunny Puwersa ang lakas. 5 pesos SRP na Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ngunyan nakapaskuhan, dahil tapaglingawan na magsunod sa mga simple as in minimum health protocols kontra COVID-19. Magsulog ng face mask, imantinir ang social distancing as in umiwas sa mga matatawang lugar tanganing maging maugma ang kapaskuhan. Pagirumdom hali kay Mayor Victor Perete Candargalbay kay Riba sinabi si Alkalde Junji Hausyan asin mga konsihal kan lokal na gobyerno. Minapaabot sa Indo, nin maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Pasko, panahon ng pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang saro. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkami norootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa federasyon ni Sangguniang Kabataan kan Legazpi, ako po si SK Federation President, ex-officio councilor, mailing akunyate, minapaabot sa Indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Keeping me alive, I spirit
Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon giraray sa Indogabos. Welcome po sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase OP. Kumusta po kamungunyan na aldaw ng Webes? Ay, katatapos ko lang kasi bagkakan. Anyway mga tugang, welcome once again. Kumusta ka mo? Nagkakan na ba ka mo? Alauna na. Siyempre naman, ano? So, alam mo kung bakit ako na late? Ay, sasabihin ko sa inyo, related yan ka sa tuyang tutukaron mo niya daw. Kasi, ang sa indong lingkod, nagigibo talaga ng Bombasi Ancestry. Yon. Yan, sa tuyang pag-urulayan mga tugang, ang sa tuyang mga pamilya. Ano? Kasi si Jesus ay isinilang sa isang pamilya. Ang Diyos nagkatawang tao at isinilang po siya sa isang pamilya. Kaya genealogy. Okay. Anyway mga tugang, samahan nindo po ako sa satuyang programang ining Marhay na Hapon with Father Butz Bombasi OP. Pwede po kamo mag-text sa kuya sa 0966-533